Cześć, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj przyszłam sobie do Was tu troszeczkę porozmawiać, bo dostałam niemało pytań dotyczących tego, co ja tu właściwie robię. Tutaj, czyli w Turcji. Więc stwierdziłam, że powiem Wam, jak do tego doszło, że tu jestem. Pewnie osób się domyśla oczywiście i wie, ale jednak coś tam może więcej się z tego filmiku dowiecie. Także zapraszam do oglądania i do wysłuchania naszej historii. Uwaga, zaczynam. Wszystko zaczęło się w 2013 roku, kiedy to mój mąż przyjechał do Polski, do Krakowa na Erasmusa, czyli na ten program wymiany studenckiej. No i był tam sobie na tym, najpierw przyjechał na 6 miesięcy, był sobie te 6 miesięcy w Krakowie, no i potem nadszedł czas powrotu. Jednak tak się mu spodobało w Krakowie, że postanowił przedłużyć ten pobyt jeszcze. Dowiedział się, że jest taka możliwość, przedłużyć ten pobyt o kolejne 6 miesięcy. Udało mu się to, no i został tak jakby na drugi semestr w Polsce. No i dobrze, że został na ten drugi semestr, bo spotkaliśmy się, poznaliśmy się dokładnie w czerwcu 2013 roku, czyli praktycznie wtedy, kiedy drugi semestr dobiegał już końca, spotkaliśmy się, poznaliśmy się, no i coś tam zaiskrzyło. Lecz jednak musiał on wracać po paru dniach. Kończył się mu ten okres pobytu w Polsce, no i musiał już wracać do Turcji. Oczywiście mieliśmy do siebie kontakt, numery telefonów, jeszcze w Polsce wymienialiśmy się wiadomościami, spotykaliśmy się, no ale nadszedł czas powrotu. Wrócił do Turcji i oczywiście cały czas pozostawaliśmy w kontakcie. W tym samym roku, w 2013 roku, dokładnie w grudniu, zaprosił mnie do siebie i postanowiłam pojechać do Turcji w odwiedziny do niego, poznać jego rodzinę, no i zobaczyć, jak to w ogóle się w tej Turcji żyje, ponieważ nie miałam o tym zielonego pojęcia. Pojechałam do Turcji, był to grudzień 2013 rok, poznałam jego rodzinę, mamę, siostry, całą najbliższą rodzinę, ciocie, kuzynów, przyjaciół. Wszyscy przyjęli mnie bardzo serdecznie, naprawdę, i nie ma tu ani grama jakiegokolwiek ściemniania, jakiegokolwiek przekręcania. Mówię tak, jak jest. Wszyscy przyjęli mnie tak ciepło, tak serdecznie, no naprawdę, było tak jakby rodzinnie. Poczułam się, jakbym tych ludzi znała naprawdę już od dawna, a nie dopiero co ich poznała. No i oczywiście potem byłam wtedy chyba tydzień tu w Turcji, wróciłam do Polski. No i cały czas oczywiście mieliśmy ze sobą kontakt. W 2014 roku mój mąż przyjechał do mnie, przyjechał do Polski. On wtedy poznał moją rodzinę, rodziców, brata. No wydaje mi się, że wtedy też było wszystko super, wszystko w porządku. No i tak przez następne 2 lata ja latałam do Turcji, ponieważ wtedy było mi dużo łatwiej. Wiadomo, teraz też tak jest zresztą Polakom, że jest im dużo łatwiej polecieć do Turcji niż Turkom przylecieć do Polski. Latałam do Turcji, spędzaliśmy razem czas, to tydzień, to 2 tygodnie, no i potem z powrotem wracałam do Polski. No i w 2016 roku, kiedy to skończyłam studia, no trzeba było coś zadecydować, prawda? No albo w tą, albo w tamtą trzeba było podjąć jakieś kroki, bo to już tak długo nie może być. 3 lata to jednak trochę czasu. Więc wyszło na to, że ja, można powiedzieć, spakowałam walizki
i przeprowadziłam się do Turcji. W 2016 roku był to październik, więc w tym roku, w październiku, mija dokładnie 10 lat, od kiedy mieszkam w Turcji. Mój mąż wtedy już pracował, miał pracę, stabilną pracę, więc ja tu przyjechałam w październiku i w grudniu 2016 roku wzięliśmy ślub. Był to ślub cywilny oczywiście i wtedy nie było żadnego wesela, był tylko i wyłącznie ślub. No i później w 2017 roku w lipcu, dokładnie 9 lipca, mieliśmy wielkie tureckie wesele. To znaczy nie było ono jakieś super wielkie, ale było naprawdę takie, można powiedzieć, wymarzone. Wtedy też na nasze wesele z Polski samochodem przyjechali moi rodzice, mój brat, moja ciocia oraz przyleciały moje przyjaciółki, za co jestem im ogromnie wdzięczna do teraz, że nie zostawiły mnie, rodzice wiadomo, że nie zostawią dziecka w takim dniu, ale moje przyjaciółki nie zostawiły mnie samej w tym dniu, były przy mnie, jestem im jestem ogromnie im za to wdzięczna. Dziewczyny, jeżeli to oglądacie, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i liczę na jakieś spotkanie, jak będę w Polsce teraz. Tak, więc 9 lipca 2017 roku mieliśmy wesele. W Turcji jest tak, zapewne już wiecie tam z innych filmików, innych dziewczyn, że nie trzeba w tym samym czasie robić i ślubu, i wesela. Można najpierw mieć ślub, później wesele, no i właśnie my też tak zrobiliśmy. I później, to było 2017 rok, i później w roku 2000, i to wszystko działo się w Mersin oczywiście, bo mój już wtedy mieszkał w Mersin, pracował w Mersin, więc to było, wszystko się działo tutaj. I później w 2018 roku, ze względu na swoją pracę, była to praca w sektorze publicznym, musiał się przeprowadzić do innego miasta. To jest taki obowiązek w niektórych pracach, w niektórych zawodach, że trzeba odbyć tak zwaną służbę na wschodzie kraju. Wschód kraju jest to pojęcie względne, ponieważ nam akurat ten wschód przypadł w mieście Sivas. Możecie sobie zobaczyć, gdzie ten Sivas jest na mapce. No, w każdym razie w 2018 roku, dokładnie w sierpniu, z Mersin przeprowadziliśmy się do miasta Sivas. Nie powiem, że nie był to dla mnie szok kulturowy. Owszem, był, ponieważ Mersin jest to miasto, było wtedy już miastem bardzo otwartym, zróżnicowanym kulturowo, bardzo nowoczesnym, teraz jest jeszcze bardziej nowoczesne, wtedy już było, wiadomo, nowoczesne. I przeprowadziliśmy się do miasta Sivas, które należy do grupy miast konserwatywnych, można powiedzieć. W Mersin można się ubrać naprawdę, uwierzcie mi, tak jak się ubieracie w Polsce w lecie. Swoboda, dowolna swoboda po prostu. W Sivas trzeba uważać na te stroje, ponieważ tam jest większość kobiet zakrytych. No i nie można sobie pozwolić na jakieś takie krótkie spódniczki, bluzki na ramionczkach z dekoltem itd., itd. Więc no, na początku był to dla mnie taki dość spory przeskok. I to był rok 2018. W 2019 roku urodził się mój starszy syn, Devran. I cały czas w tym mieście Sivas mój mąż pracował. W jakim zawodzie, no to może kiedyś Wam powiem. Ale pewnego dnia postanowił zmienić ten zawód na zawód nauczyciela. Więc pracował i jednocześnie studiował na uczelni państwowej, nie że tam na jakiejś prywatnej, studiował na uczelni państwowej i po pewnym czasie, to znaczy te studia trwały, żeby nie skłamać, 4 lata chyba, i po skończeniu tych studiów udało się mu zmienić zawód
i z tego zawodu, który wykonywał, przebranżowił się i został nauczycielem języka angielskiego. I w Turcji, tak jak to bywa, nauczyciele, lekarze, policjanci, wojskowi, tak jakby można powiedzieć, że wędrują po Turcji. Mają do odbycia służbę właśnie na tak zwanym wschodzie, później na zachodzie i później mogą się tam osiedlić już, gdzie chcą. No i mój mąż wtedy skończył te studia, przystąpił do egzaminu państwowego, który bardzo dobrze zdał, bardzo dobrze. Mogę Wam powiedzieć, że był na liście 39, jeżeli się weźmie pod uwagę wszystkich startujących, był 39, startujących było, no teraz nie chcę Wam skłamać, ale w tysiącach się liczy. No i potem została opublikowana lista miast, w których może pracować jako właśnie nauczyciel języka angielskiego. I słuchajcie, nie było tam Mersin, bo do Mersin jest się bardzo ciężko dostać, ale była Adana, czyli miasto położone blisko Mersin, blisko, jakieś 80 km, no ale powiedzmy, że to jest blisko. No i mój mąż postanowił jakby napisać pierwsze na liście to miasto właśnie Adanę. I jak już pewnie się domyślacie, udało się mu i zdobył posadę nauczyciela właśnie języka angielskiego w jednej ze szkół w Adanie. Dlatego też spakowaliśmy wszystko, co mieliśmy w Sivasie. Mój mąż zrezygnował, złożył wypowiedzenie z tamtej pracy, zaczął nową pracę, przeprowadziliśmy się do Mersin. No i tak tutaj mieszkamy od roku 2023. Tak, 2023. W Sivasie byliśmy 5 lat, 2018-2023. W 2023 roku udało się nam przeprowadzić do Mersin z powrotem. Więc można powiedzieć, że wróciliśmy na stare śmieci. No i wtedy w 2024 roku urodził się mój drugi syn, Jan, który teraz za miesiąc dokładnie skończy 2 latka. No i tak sobie w tej Turcji mieszkam, można powiedzieć, od 2016 roku. Zrobiłam Wam taki krótkie streszczenie tego, jak tu trafiłam, gdzie mieszkałam, gdzie teraz mieszkam. No i słuchajcie, tak to wygląda na przestrzeni 10 lat, to już jest naprawdę 10 lat. Czy mało? Chyba nie. Czy dużo? Też nie, bo znam dziewczyny, Polki, które mieszkają w Turcji dużo dłużej. Ale myślę, że mogę już coś śmiało powiedzieć o życiu tutaj. Mogę się wypowiadać na ten temat. No i krótko Wam powiem, jak mi się tu mieszka. Może niektórych to zdziwi, a może i nie. Żyje mi się tu dobrze. Słuchajcie, żyje mi się bardzo dobrze w Turcji. Wiadomo, nie jestem ślepo zakochana w tym kraju, bo wiem, że ma swoje minusy, przede wszystkim jeżeli chodzi o ekonomię i tak dalej, ale nie będę w te tematy wchodzić, nie będę Was zanudzać. Powiem Wam to, jak wygląda z mojego punktu widzenia, z mojej codzienności. Bardzo dobrze mi się tu mieszka, tak jak powiedziałam. Można śmiało powiedzieć, że wpasowałam się w tą kulturę, nauczyłam się tutaj żyć. To na pewno jest w tym wielka zasługa rodziny, do której można powiedzieć weszłam, mojego męża przede wszystkim, mojej teściowej, moich szwagierek, całej rodziny mojego męża, ludzi, których spotkałam na swojej drodze, bo naprawdę spotkałam fantastycznych ludzi, fantastycznych przyjaciół, dziewczyny, z którymi się zaprzyjaźniłam w Sivasie, właśnie kiedy tam byliśmy sami, można powiedzieć, bo moja teściowa wtedy była w innym mieście, była w Mersin.
bo ona tutaj mieszkała, pracowała, dalej mieszka zresztą. Moje szwagierki też były w Mersin, więc w Sivasie tak naprawdę byliśmy z moim mężem sami, ale poznałam tam fantastycznych ludzi, fantastyczne dziewczyny. One, jeżeli to oglądają, dziewczyny, pozdrawiam Was serdecznie. Turczynki, to Turczynki oczywiście. I naprawdę, mimo tego, że ja pochodziłam z innej kultury, z innego kraju, nigdy nie dały mi tego odczuć, że jestem jakaś, można powiedzieć, inna. Także, tak jak powiedziałam, to, że tak dobrze się czuję w tym kraju, to zasługa ludzi, których spotkałam na swojej drodze. Zasługa też pewnie tego, że jestem, można powiedzieć, jakby to osobą, która akceptuje warunki, w których przebywa. Staram się szukać więcej pozytywów niż negatywów danej sytuacji. No i naprawdę bardzo dobrze mi się tu mieszka. Nauczyłam się języka, co jakby przyszło mi z łatwością, bo stwierdziłam, że skoro tu mieszkam, chcę mieć tutaj znajomych, chcę mieć przyjaciół, chcę sama iść do lekarza, chcę sama iść do sklepu, do apteki, chcę załatwić w szkole jakieś sprawy związane z moim dzieckiem, chcę się dogadać z panią nauczycielką, z panią przedszkolanką, to muszę się tego języka nauczyć. Nie mogę polegać na osobach trzecich. Mojego męża nie będzie cały czas przy mnie, mojej teściowej nie będzie cały czas przy mnie, więc jakby za punkt honoru przyjęłam sobie to, że muszę się nauczyć tego języka i mi się to udało. Mówię po turecku, wydaje mi się, że mówię dobrze po turecku, bo usłyszałam to od wielu osób, Turków, że naprawdę bardzo dobrze mówię po turecku i bardzo dobrze mnie rozumieją. Więc nauczyłam się tej kultury, nauczyłam się tutaj żyć, nauczyłam się tutejszych zwyczajów, nauczyłam się tutejszej kuchni i podoba mi się tu, dobrze mi się tu żyje. Tutaj jest mój dom teraz, wiadomo, w Polsce jest mój drugi dom, tam są moi rodzice, mój brat, ale tutaj jest mój mąż, moje dzieci, tutaj żyję na co dzień jak na razie, więc nie mogę patrzeć na jakieś super negatywne strony. Tak jak powiedziałam, one są i one będą, ale jeżeli tutaj żyję i chcę być tutaj szczęśliwa, muszę dopatrywać się bardziej tych pozytywów, pozytywnych stron i ja naprawdę te pozytywne strony widzę. Także cóż więcej powiedzieć. Żyję tu sobie już 10 lat, mam stabilne życie, kochającą rodzinę i jest mi naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Więc jeżeli ktoś się zastanawia, jak jest w Turcji jest tak jak wszędzie. W Turcji jest normalne życie. No i co mogę powiedzieć? No jest fajnie, ja tutaj żyję, tutaj mieszkam. No i tyle. Nie wiem, co jeszcze mogę Wam powiedzieć. Także to by było chyba na tyle z tych moich wywodów dzisiejszych. Mam nadzieję, że coś z tego zrozumieliście. Starałam się powiedzieć to w miarę chronologicznie. Gdzie mieszkaliśmy, gdzie teraz mieszkamy, jak mi się tu żyje. No i cóż, mam nadzieję, że się Wam to podobało. Dajcie znać, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania. Jak byliście w Turcji, bo na pewno wielu z moich widzów było w Turcji. Jak Wam się tutaj podobało? Czy się Wam podobało? Czy widzieliście więcej pozytywów czy negatywów? Wiadomo, jeżeli przyjeżdża się na wakacje, to życie wygląda troszeczkę inaczej. Ale na pewno czegoś tam się dopatrzyliście. Także dajcie mi znać. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie te pytania pod filmikiem. Jeżeli będzie ich dużo, jeżeli będą pytania również do mojego męża, to postaram się nagrać również filmik i z nim i wspólnie odpowiemy na Wasze pytania. Także trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję, że wytrwaliście do końca, dziękuję za oglądanie, dziękuję za każdą subskrypcję, każdego lajka, każdy komentarz, nawet nie wiecie, jakie one są dla mnie ważne. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmiku, albo pogadankowym, albo vlogu. No zobaczymy, co mi tam do głowy wpadnie. Trzymajcie się cieplutko.